Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn nyang mubahgia, peue haba? Sehat geubri lé Allah. Seumoga beulam lindong Po teuh banmandum. Nyang seubeutôi jih, hana peureulée lôn peuteubiet video lé. Ka treb lôn seungab. Nyan, ka treb lôn seungab dan hana lé lôn peukaru. Tapi peue nyang ka teujadi di muka bumoe Aceh sangat meurajalela. Sangat that ka meuyahudi buet nyang ka jipeulaku lé peureuté bijéh-bijéh nyang hana meutanggong jaweueb. Cukôp teuga dipeumalée maruah bansa Aceh lé bijéh-bijéh aneuëk bajeueng, bijéh Jawa keubah. Hana sadar lom bansa mulia lôn. Nyan ban ka dipeumalée maruah Aceh, nyan ban ka jipeulaku, dipeureulée akidah bansa Aceh, akidah keuislaman di nanggroe Aceh, namun masih juga berdiam diri ureuëng droeneuh. Keupeue cit neumeudakwah rata sagoe? Hah? Rata jurông dakwah. Rata sagoe bahkan lam-lam keudée kupi jinoe na dakwah. Cuma inoe watée tapeugah salah keu Abusyik. Nyang na kateupeue peusalah Abusyik. Seubab Abusyik ureuëng hina ulama. Ka nyoe. Na kaseumike? Peue na neuseumike lé ureuëng droeneuh ulama nyang toh lôn hina? Teungku-teungku nyang model toh nyang lôn hina dan nyang lôn seurapa? Hah? Na neuturi nyang toh? Nyan jinoe peue nyang ka beulaku di nanggroe Aceh kiban dipeumalée maruah bansa Aceh. Bahkan diba iklan. Iklan sabon pukoi mai lé Cut Bui. Nyan Cut Bui haram jadah nyan. Kiban dipeumalée maruah bansa Aceh, na ureuëng cegah. Na teungku nyang meucegah. Na ulama nyang meucegah. Ci tulông peugah siat. Bék meunyoe ka kubeudôh kupeugét video live kuseurapa peureuté-peureuté Islam munafék nyang ka dijak meungaku droe di ulama, nyang ka dijak meungaku droe di sibagoe ustad, kiai, teungku, dan sebagainya. Ada yang berani dengan karena Allah yang menegakkan hukum kalimah Allah na di nanggroe Aceh? Ci cuba pike siat. Bék peutimang dakwah rata sagoe lam pap ma keuh hai haram jadah. Nyan buet Cut Bui haram jadah nyang ka jipeulaku dipeumalée maruah bansa Aceh. Na nyang beurani meucegah? Hah? Nyang ka dijak ba iklan boh di sinan? Hah? Nyan cok samak keudeh ié boh Jawa nyan. Nyan ié boh Jawa nyan Cut Bui nyan. Lakoe di Sikrik. Nyan lakoe jih pancuri tujoh. Keutua keuwangan beundahara nyan lakoe jih pancuri. Nyan cok ci samak siat Cut Bul. Ci samak siat di muka bumoe Aceh, bék peugah umat Islam, Ahlul Sunnah wal Jamaah. Ci samak siat nyan bijéh bajeueng nyan. Nyan bijéh Jawa bajeueng nyan, aci samak siat di muka bumoe Aceh. Nyang ka dipeumalée maruah bansa mulia lôn, bansa Aceh lôn. Ho ka nyang taagung-agungkan? Hah? Nyang neuagung-agungkan ulama, ustad, kiai nyoe jéh-jéh nyoe. Hah? Ci siat, ci beudôh siat. Pinah di muka bumoe Aceh bijéh Jawa nyan, kon bijéh Aceh. Nyan asli bijéh Jawa nyan si Cut Bul ié boh bajeueng nyan. Nyan ié boh bajeueng nyan asli ié boh Jawa, kon Aceh. Peue dijak boh-boh nan droe Cut? Soe keuturonan aneuëk bajeueng nyan nyang ka dijak boh droe di Cut Bul? Hah? Biet-biet lumo ubeuet, keubeue ubeuet kah. Hai binatang haram jadah, ka pike ka tari keu that. Padum yuem pukoe kah, hareuga pukoe kah cut bui, cut bui haram jadah, hareuga pukoe kah padum yuem uroe nyoe? Hah? Padum yuem hareuga pukoe kah uroe nyoe? Nyang kajak peugöt pukoe ma keuh, nyang kajak ba iklan, kajak meukat boh sabon pukoe ma keuh. Hah? Ka seubut nan Allah lom sinan. Nyang dirahmati Allah pukoe ma keuh, kajak seubut nan Allah sinan, kajak meukat boh karet, sabon boh karet lam pukoe ma keuh, hai aneuk bajeueng ié boh bui paléh. Nyan lakoe-lakoe ka sama keudeh nyang sikrik nyang pancuri péng aneuk darah syuhada. Lakoe-lakoe pinah di muka bumoe Aceh keudeh. Bèk lôn nyang na kateupeue jak lawan lam pukoe ma keuh ka peugah kée ureueng peurusak bansa mulia lôn bansa Aceh. Ho ka para ulama, para kiai, para ustad nyang sering berdakwah bak-bak keudè kupi lalam jurông lalam lorong. Ho ka, ci cegah siat. Bèk meunyoe dit biaya, biaya ongkoh dakwah han kajak beurhalangan, nyan nyang buet keumungkaran, buet keuzaliman, buet meujahiliah nyang ka dijak peumalée maruah bansa Aceh. Ci cegah siat cut bui asèe nyan. Pinah keudeh di muka bumoe Aceh nyan. Nyan nyang na kajak peubangga-banggakan lam breuet ma keuh. Keuneuk kalon inoe na ureueng kritik cut bui nyan inoe para kiai, para ustad, para ulama nyang ka geujak mengaku-mengaku droe geuh, geujeuet peugah droe geuh ulama jinoe. Kukeuneuk kalon bak media, bak media sosial inoe. Bah, kukeuneuk kalon jinoe meunyoe hana, berarti bit-bit utak bui Yahudi kafé paléh utak ortodok nyang ka peugöt di nanggroe Aceh. Hana guna syariat Islam nyang ka dijok lé Jawa nyan, hana ka bimbing hai binatang. Gadôh ka peutimang pukoe ma keuh dakwah rata sagoe, haba-haba sot payah kupeugah. Haba-haba sot payah kupeugah. Memang nyoe dakwah bak-bak keudè kupi sambil ngopi, sambil dakwah kita ngopi. Peue tujuan meunyoe kon jak mita kupi pre lam pap ma keuh hai aneuk bajeueng peureuté asèe beu-o keurija dum inoe. Nyang ka lahé jak ba-ba ayat Allah, hafai hadis sikrek dua krek, inan meudakwah teuk lam pukoe ma keuh. Buet keumungkaran dan keuzaliman hana beurani, deungon kareuna Allah ka cegah, hai binatang paléh. Ka peutimang dakwah ukeue, namun huköm ka peulikot, hai binatang paléh. Peue meu-Yahudi keu Islam munafék, jahanam keuloh. Leubeh paléh Islam munafék keutimbang Israel kafé laknatillah nyan. Na neuteupeue? Hah? Nyan cok ci cegah siat. Ka kuseungab, kuseungab, hana lé kupeuketek, hana peureulée lé kujak kheun keu para ulama keu nyoe keu jéh, hana peureulée. Nyoe tapi buet keu jahiliah hana soe cegah meusaboh lam pap ma keuh. Haram jadah, watée kuteumeunak lé lôn peue, salah lôn? Hah? Na peunah lôn sikrek kata kuto teuhadab ulama rabi? Nyang peureté ulama-ulama keumpanye nyang kée seurapa nyan, nyan. Nyang kée seurapa nyan ulama keumpanye, ulama ugoh nyang jak peuleumah harta, jak peuleumah rumoh meugah, jak peuleumah moto mewah. Hana lagoe ulama jameun lagée-lagée nyan modern. Hah? Pakon ulama jinoe inoe jak peuleumah harta? Hah? Dijak peuleumah peue-peue nyang na properti awaknyan. Lam pukoe ma keuh kap ulama-ulama droe keuh. Ulama-ulama pajoh hareuem. Nyang keujeuet para ulama-ulama su nyang pajoh hareuem jinoe ka bebas, hana lé malée, utak lagée utak bui ka awaknyan. Hana lé dibimbing umat Islam dimeudakwah nyoe dimeudakwah jéh, namun huköm dipeulikot. Lam pukoe ma keuh. Nyoe watée kuteumeunak lagée nyoe ka peugah salah kée cit mantong lam pukoe ma keuh. Haram jadah, peureté Islam munafék dan kaum murtad nyang peugah lôn salah. Salah lôn lam pukoe ma keuh, sabab ilôn na peunah kupeusesat umat Islam, na kupeuhanco akidah keislaman. Ubena peureté kafé jahiliah Islam munafék di nanggroe Aceh kulawan lé lôn, namun lôn ka peugah ureueng peusesat umat Islam. Na bukti lam pukoe ma keuh, nyan ulama awak kah nyang sambot peureté kafé, nyang sambot kafé Buddha na, nyang sambot kafé Kristen na, dumpeue na di nanggroe Aceh. Peue buet lôn? Trok bak map seuramoe Meukah dipeugadôh lé peureté bijéh-bijéh Yahudi. Na sadar? Hah? Nyan cut bui nyan neusamak siat di muka bumoe Aceh, pinah di nanggroe Aceh keudeh nyan binatang nyan. Nyan kon ié boh Aceh, nyan asli ié boh Jawa. Muka mantong peureuséh muka bui, dipike tari that cut bui nyan na. Ipike tari that-that. Tari that droe ipike nyan cut bui asèe nyan. Padahai umu ban baroesa thon 1994 lahé lam boh, ié boh kafé Beulanda keubah. Nyan cicok sama siat kiban dipeumalée maruah Aceh. Bék ka peugah lôn raja teumeunak, lôn juara umum teumeunak. Hai, 88 persen. Hah? Ie kreh asli Aceh beuh, carông ie teumeunak. Bèk kapeugah lôn peurunoe. Adak lôn kuseungab pih rata sagoe ureueng teumeunak bak TikTok dum. Kon lôn mantong. Na geuteupeue lôn, sabab lôn teungoh viral di sinoe. Susah geupeureuté Islam munafék ngon Islam murtad, ulama su dan ulama pajoh proposal nyan, peureuté teungku-teungku khop-khop hareuem nyan, nyang jeumot bak mita seudeukah. Hah, malèe deungon kèe, han ék jipike keu kèe saboh sidroe nyoe. Susah utak awaknyan bak pike, kusut siluweue mandum. Peureuté beu-o keurija dum meudakwah inoe rata sagoe. Hah, kirém aneuk murit yue jak mita seudeukah, ci peuleumah siat hadis mita seudeukah sinoe bak lôn. Lôn sigam pukoe, sigam bangai, ci peuleumah siat hadis. Na geuyue mita seudeukah, geuyue jak mita-mita lé Nabi. Keurija hai bui paléh keuloh. Ka keurija, nak na péng, nak na raseuki, bèk ka meudahoe, bèk kayue jak ba infak nyoe, infak jéh lam pukoe ma keuh. Ka kumeusu lom mata sot kan? Ka kuputa lom mata sot lé lôn. Memang nyoe peureuté pancuri dum. Meunyoe barokon pancuri meudasi, tapi jinoe meunyoe pancuri meujubah dum. Meujubah dum. Hana saban lagèe masa Nabi. Masa Rasulullah geubimbing fakir miskin, geubi bu aneuk yatim piatu meuribèe droe. Tapi masa kaum jahiliyah jinoe, hah? Meuribèe droe fakir miskin dibi bu keupada ulama peumuka agama. Na sadar, di ulama nyan pih dibanggakan droe, lhôh rumoh, lhôh moto, lhôh nyoe, lhôh jéh. Hana malèe keuh? Hana kateupeue nyan buet ria? Hah? Sidroe-droe ulama, alim ulama diteunak gob han dikheun hinaan gob dumpeue sigala macam, diseungab beudiam diri. Hana saban lagèe ulama-ulama jahanam jinoe. Difitnah keunoe, difitnah keudeh, dipojok keunoe, dipojok keudeh watèe dimeudakwah. Peuhareuem nyoe, peuhareuem jéh. Nyang keujeuet inoe toke sabu-sabu meurajalela di nanggroe Aceh kareuna na khias, na Baitul Mal. Jeuet jak bayeue bak Baitul Mal nyan. Hah? Nyang peureuté pancuri tujoh nyang duek bak Baitul Mal. Nyang meunyoe tapareksa ho ka péng bantuan Baitul Mal hana meuho. Meunan pih cit, meunan cit nyang peusapat péng ija kafan. Nyang meunyoe tapareksa péng ija kafan, hana meuho cit nyan. Peureuté pancuri dum inoe. Meunyoe barokon jeuet tapeugah pancuri meudasi, tapi lawét nyoe, lheueh damé MoU leumpah brat hanco ka nanggroe Aceh. Nyang peurusak agama Islam di nanggroe Aceh na kheueh buet para alim ulama nyang ka geujak meungaku droe geuh sibagoe ulama. Padahai ulama su, ulama pajoh hareuem, ulama pajoh riba, kon ulama deungon kareuna Allah, dan hana soe angkée pih nyan ulama. Inoe ka tajak peugah-peugah droe ulama. Di peureuté ortodok bangai Islam munafék dan Islam murtadin, ka dikira laju nyan ulama, sabab ramé aneuk murit. Ramé nyang ka geupeumalém, nyang toh geupeumalém. Nyang toh nyang ka geupeumalém deungon kareuna Allah nyang beurani meulawan keuzaliman, nyang beurani meunegakkan huköm Po teu Allah deungon kareuna Allah na. Ci peutunyok siat bak lôn. Ci peutunyok siat. Nyoe watée ka kuteumeunak lagée nyoe, ka kapeugah salah kée, kapeugah kée raja teumeunak. Hah? Kapeugah kée ureuëng dibayeue lé kafé, ureuëng meungadu domba umat Islam, hai binatang. Nyang adu domba umat Islam jinoe, peureuté teungku. Teungku mantong inoe ka ipeugét partai droe. Partai nyang na seumiké. Utak-utak ka abéh jeuet keu bui. Kon huköm Allah dipike, partai dipike. Peudong partai nyoe, peudong partai jih. Kon han jeuet ulama berpolitik. Jeuet ulama berpolitik. Di bagian peue ulama berpolitik? Di bagian peue? Bék peugah hana jeuet. Ilôn hana kupeugah ulama han jeuet berpolitik. Sabe-sabe bak video live lôn sabe na lôn peugah. Kon han jeuet ulama berpolitik, silakan. Nyoe berpolitik peue tujuan? Peureulée duek droe keuraja, peureulée piléh bui seugot lom keu peumimpin. Ka tateupeue nyan pancuri tujoh seukian goe sapo ka diberjabat sibagoe gubernur maupun wakil gubernur, tapi mantong taék ateueh panggong inoe tayue piléh, taajak masyarakat bansa Aceh. Ya, tayue piléh bui seugot nyan lom pancuri nyan. Hah? Berarti saban-saban pancuri awak nyan. Nyan. Ulama keumpanye nyang lôn seurapa, nauzubillahi min zalik, bék lôn keuh hina ulama-ulama Rabbi. Ulama-ulama nyang taat keupada Allah, ya Allah, ya Tuhan lôn, bék keuh roh sikrek hinaan teuhadab ureuëng nyan, ya Allah, ya Tuhan lôn. Meunyoe keu ulama su nyang pajoh hareuem-hareuem nyan, hah? Kukuh ngon lôn, hana peue jak cuba-cuba. Ikée kuturi ulama, kon hana kuturi nyang toh ulama warisatul anbiya, nyang toh ulama su laknatillah nyang pajoh-pajoh hareuem, nyang dong-dong ateueh pintoe peunguasa, nyang bangga jak peugah-peugah droe ulama. Nyang keuh nyan peunyakét iblih bui sugôt nyan, kon ulama. Kon ulama nyang bui sugôt, baneng, baneng pajoh hareuem nyang bangga deungon buet keujahilan. Hai inoe trok bak hadis, hadis vaksin ka na inoe. Hadis vaksin pih na cit bak ulama Aceh. Na hadis, aléh pané hadis, hom hadis vaksin. Sedangkan vaksin thon 2000 vaksin kan? Corona. Ya, ka na hadis vaksin thon 2001 baroesa, peue thon 2002 akhé awai buleuen baroesa. Na lagoe hadis. Aléh pané ayat hom ka geupakèk nun sinan, ha sinan, ra sinan, kha sinan, ka geugato-gato ayat jeuet keu saboh hadis. Nyang ka geucok hai seumadui, seumupoh, seumeutrom sinan ka hafai teuk, ka jeuet keu saboh hadis. Aléh pané hadis ureuëng pungo hom. Nyoe hadis deungon kareuna Allah ci peuteubiet tiat. Nah, ci peuteubiet tiat. Bék jak karang-karang hadis, bék bangga deungon iéleumé tinggi, iblih leubeh panyang iéleumé. Nyang leubeh peue teungku seutakat teungku apa Aceh nyang na. Peue seutakat kon ék ukée iblih nyang sagai. Barô seutakat bék ulama, iéleumé geubri lé Allah ka bangga lom. Ugoh lom. Keusombongan na bak ulama-ulama Aceh. Kon mandum beuh, bék salah-salah peugah eunteuk. Ata ureuëng droeneuh bak-bak lagu kai peugah ubena ulama ka lôn hina, nyang toh ubena ulama. Hah? Suah tapeuteupat dipeugah lôn ubena ulama di Aceh lôn hina, nyang toh lôn peuumum inoe. Na lôn peuumum seuluruh bansa Aceh, seuluruh Aceh. Mandum lôn seubut nan ulama-ulama keumpanye. Ka lheueh lôn seubut nan, bahkan na nyang ka geuwoe bak Allah, seumoga beuluasan kubu. Kiban tapeugét teuma. Ka nyoe? Na, kon hana. Lôn seubut nan. Jadi bék di ureuëng droeneuh bék neujak peurata banmandum, hana rata banmandum. Hana bandum ulama nyang lôn hina dan nyang lôn caci. Banmandum ulama su na nan nyang lôn seubut. Na nan nyang lôn seubut, meusoe mandum nan. Jadi hana suah lé lôn jak seubut nan nyan inoe. Inoe nyang peureulée tapeugah ulama su. Beurati meunyoe droe geuh meurasa ulama su, tukang pajoh hareuem, tukang pajoh riba, tukang peuhaleue riba, tukang peubebas kredit. Ha, meunyoe droe geuh memang itikeuet nyang jroh deungon kareuna Allah, ha, seumoga beupeujiôh riba nyan, beupeuhareuem mutlak riba nyan, hana kata-kata hias. Riba nyan hana peue tajak hias. Riba nyan leubeh desya ureuëng meuok ngon mai. Ureuëng meuzina ngon mai na. Mantong brat desya riba nyan, syedara meutuwah. Man na ulama inoe nyang puka bank, peugah syariat Islam hana iduek syariat. Syariat hana diduek bak bank. Hana peue geujak peubangai geutanyoe. Bah, hana diduek syariat, teutab bank nyan, teutab péng kredit nyan, péng nyan teutab diputa. Hareuem, total hareuem riba. Nyan inoe peue nyang ka beulaku. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe sigoe treuk, nyan Cut Bui. Nyan si Bui, Cut Bui nyan aci cok simak samak siat di muka bumoe Aceh. Nyan rumoh-rumoh jih nyang na i Banda Aceh cok teut keudeh. Cok teut keudeh binatang peumalée maruah bansa Aceh, daleh pih kon ié boh Aceh nyan. Nyan Cut Bui nyan kon ié boh Aceh jih. Bék hana lôn peugah. Nyan ié boh asli Jawa. Cok pinah keudeh, lakoe jih nyang peureuté asée PA cit nyan. Asée PA cit, bendahara. Ci cok samak siat. Nyang meunyoe peureulée lôn kuseungab, kupreh lam sigoe minggu. Lam sigoe minggu hana reaksi sapeue teuhadab Cut Bul, maka lôn akan beureaksi lom nibak video live. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe, syedara beuh, beupolitik akan na lom video kon hana. Nyang keu peukara Malik Maut, haram jadah ié kréh bui nyan, dan si Muzakir Manaf ié boh bui nyan, pang tibang haram jadah nyang tipée bansa Aceh, akan tamulai lom. Nyang peulom inoe ka lheueh. Nyan si Irwandi Yusuf. Nyan dua uroe teuk ta-eu keu mantong. Nyan dimeukab sabe keudroe-droe. Jadi hana suah lôn jak sambong nibak video nyoe. Hah? Insya Allah bék na halangan sapeue, nyang keuzaliman teutab sabe lôn lawan, para peungkhianat dan bijéh-bijéh pang tibang nyang na di muka bumoe Aceh, siap sabe lôn lawan. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe. Teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.